Saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa Wakatano wa ũmũnthĩ, matukũ nĩ 17 mweinĩ wa katano, mwaka nĩ wa 2024. Ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo tũmanyĩthye maũvoo tondũ mekĩkie lembetanĩ ya Ũkamba ũndũ ũmwe na isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Tũnengelelye mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla ũtũmani witũ mũkuvĩ kwa 23915, kana kwĩsĩla nthĩnĩ wa page yitũ ya Facebook ĩla nĩ Mũtongoi TV. Na twamba kũnengelelya ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũyumbe wa Kathiani Robert Mbũĩ kũtũla silikalĩ mũtĩ kwa kwenda kwongela koti kũũmĩsya mwene nthĩ. Spika wa mbunge ya Kitui Kevin Kinengo kũthingĩlĩĩla vata wa kwĩthĩwa na kĩnandũ kya maendeeo ma ndũanĩ. Silikalĩ kũvingũa sivitalĩ wa Level 4 kũthĩnĩkĩa maovisa ma ũsesei. Na ũwau wa kwambatwa nĩ nthakame kwongeleka vaa nthĩ ya Kenya kumanwa na mĩĩle mĩthũku. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tiũmanyĩthye, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kathiani Robert Mbũĩ nĩwaleana vanene na mũvango wa silikalĩ kwendekethya kwambatya koti kwa ĩvinda yĩngĩ syĩndũnĩ sya vata kwa mwene nthĩ. Mbũĩ eweta kana ethĩwa silikalĩ nĩkwongela koti, yĩthĩwa yavalũka nthĩnĩ wa ũthũkũmi na kĩeleelo kĩnene kya silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩ kũvinyĩĩa ene nthĩ na ĩtina kũmakengethya ĩvindanĩ ya ũsakũani wa mwaka wa 2027. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Kwĩanana na mũyumbe Robert Mbũĩ ĩũlũ wa mũvango wa kwongela koti kana ilovia nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o ma vata kwĩ mwene nthĩ, kana atongoi aingĩ ala maendee na ũsukuma kĩĩ nĩmaendee na ũvũvũana kwĩthĩwa kĩla maendee kĩtonya ũvalũkya ũthũkũmi woo. Saa hii tunaenda kufanya mambo ya finance bill. Iko mwingine nimemwona kwa TV, anaongea mpaka anasahau lugha, hata lugha ya mama. Anajaribu kutetea kitu iwezi tetewa. Sasa, unaongeza ushuru ati mkate ya hawa watoto wetu wadogo. Ati unaweka VAT. Mkate! Mkate ya watoto wadogo wa nursery. Wazazi wanatafuta vile watoto watakula kamkate angalau wakasome. Na Zakayo na timu yake wanasema watoto waende shule, mkate itapanda, wapende, wasipende. Na mimi naambia Zakayo, na wewe utashuka mti 2027, upende, usipende. Vaa Mbũĩ wĩta kana kwongela koti ta wa mĩtokaa wĩta ũkũno mũnene kwĩ ene nthĩ onthe ma ũkwati mũnini na kũendeea ũvinya maũndũ moo ma kĩla mũthenya na mũno mũno ma mĩendele. Wanadanganya Wakenya ati hii mambo ya ushuru ya gari wanaita motor vehicle tax. Wanadanganya sisi ati hiyo ni ya matajiri. Wacha niseme, wakati umeongeza ushuru wa gari, yule mtu anatubebea mawe ya kujenga, kokoto ya kujenga, mchanga ya kujenga, simiti ya kujenga, bei itaenda wapi? Yule ako na matatu ya bus, ya van, ya minibus, nauli itaenda wapi? Wale wanabeba watoto wa shule tukifungua na tukifunga, nauli itaenda wapi? Nani anaumia? Ĩngĩ iweta kana mĩvango ĩĩ yonthe ĩ kĩeleelonĩ kya ũvinyĩĩa mwene nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya maũndũ ma mĩkalĩle. Na ĩngĩ atongoi ala maendee na ũvinyĩĩa mwene nthĩ maisyoka ĩvindanĩ ya ũsakũani kũkengethya mwene nthĩ, no kana masyoke ĩngĩ ivĩlanĩ syoo, kĩndũ kĩla kĩkethĩwa na ũmũ mwingĩ. Lakini unajua, yu nĩ ũneena no kũtokeza ĩthĩa ĩ, nĩtũineenia. Kana ti ũw'o? Lakini wale wako na masikio wafanye nini? Mpango wa Zakayo ni kunyonga nyinyi kabisa. Kunyonga nyinyi kabisa. Mpaka abakishe ka nafuu kidogo tu. Alafu 2027 sasa aanze kupeana mazawadi. Yaani mwitwe, mwitwe, mwitwe. Ndatĩka mũthya wĩwe, ayu ĩkala ũtanaya myaka ĩsu kwata. Ĩtina wa matambya kũemela ma kũmũng'uthũla ovisinĩ, minista wa ũĩmi Mithika Linturi, Mbũĩ aweta kana aingĩ ma amemba ala manaĩ nzamanĩ ĩno mainaĩ na ũĩkĩĩku kwĩ mwene nthĩ, na nĩmanalelũkilye ũsili woo na kwĩtĩkĩla mwene nthĩ aendee na ũvinyĩĩka. Kwani ni nini iliendelea? Mimi nasema hivi, hata mimi nimeshangaa. Nilikuwa huko ndani, Nilifikiri tumetumwa tufanye kazi ya kuangazia mambo ya nini ilitendeka ili tusaidie wakulima. Lakini wakati tuliingia pale, nikifikiri tuko 11, nilipata tuko watu wanne. Wale wengine walikuwa wameshajipanga. Sasa mimi najaribu kujiuliza, ni nini ilikuwa inawafanya wajipange hivyo? Wote wanajua na wanakubali fertilizer ilikuwa mbaya. Yu andũ elĩ manaĩle ũka vau nĩ kenda matũelesye kĩla kĩnaendeeie. Ũmwe nĩ PS. PS nĩwe mũnini wa CS. Na PS nĩwe ũtonya ũmũtavya ĩ, ũũ CS aasya ata ĩla weeawa ve thĩna. Nĩmũngwatya? Naweta nzamanĩ nasya ta vice chair, ũũ PS no lasima oke. Ai, ala atumĩa aonge ĩ. Maasya vaa vaitonyeka mũndũ ũsu ndeĩtwa. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Nĩ mũvea Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ we mũsyaĩĩsya wĩna mawoni meva ĩũlũ wa budget ĩsu ya mwaka wa 2024, 2025, ĩla ĩna mawendekethyo maingĩ matonya kũvinyĩĩa mwene nthĩ kwĩanana na ũndũ Robert Mbũĩ ũkũweta? Tũisonga na mbee nĩ kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui nĩyĩthĩĩtwe ĩtwaĩsye ĩseso ya kwosany'a mawoni ma ene nthĩ kũkonĩa budget ya mwaka wa silikalĩ wa 2024 na 2025, ĩseso yĩla yathelaa kwĩ ũmũnthĩ. Ĩneena kavindanĩ kala wavika ĩsesonĩ yĩĩ isionĩ kĩvathũkany'o, spika wa mbunge ya Kitui Kevin Kinengo nĩwaweta kana ve vata wa kĩnandũ kya maendeeo ma ward kana Ward Development Fund kĩla kĩkatetheesya kũete maendeeo mbeange isionĩ sya ndũanĩ. Lina Mũsangi na livoti ĩĩ. Na ene nthĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩmwe kya wosania wa mawoni ma ene nthĩ, spika wa mbunge ya Kitui Kevin Kinengo nũkũlisye maseneta maendee na kũsukumĩa kũvĩtũkĩthw'a kwa kĩnandũ kya Ward Development Fund, na kĩla wawetete ta kĩkatetheesya vanene kũete maendeeo isionĩ sya ndũanĩ. Yĩngĩ, spika ũũ nĩwawetete kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũsukumĩĩa mĩswada ĩla ĩna ũunĩko kwĩ mwene nthĩ no kenda kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmatetheka, na mũno kwĩsĩla silikalĩ ii sya mĩtiũko. Tũendee kũkitĩa mbesa syĩkwĩtwa Ward Development Fund. Syĩkũka kuma ĩũlũ, no ii sitũ. Wĩsĩ tũkitata? Twasĩtye na senators matũ support, nĩ mũvea mũno kwa senators maitũ. Twasya mbesa sya development syĩ 30% at least. Oyu nĩ 3 point kyaũ? Development yonthe yũka 3.8 billion. Development yonthe. Yu twasya mbesa sya development 60% syambe kumwa. Umya 3.8, 60%, kwa mfano, yũkwata 2 point something, 2.2. Yu 60% ĩsu ya mbesa sya development nĩĩgawe equally kwa all the wards. Mĩswada yonthe nzeo nĩ ya kũ make sure andũ maitũ me sawa. Ve ũngĩ pia ũnavitie katika Senate wasya ma pending bills syonthe syĩvo. Syonthe. Na masya kwanza, ĩla ve pending bill ĩ below 1 billion ĩvwe by 30th of June 2024. Mwai ũtũkĩtwa kwa ma contractor me andũ manyamaiye. Mũndũ osa wĩa wa milioni 1 kana 500, ethĩa kose mbesa vengi, olea kũĩvwa vengi ũmũtavĩa, kana okova mũka mbesa sya kyama, olea kũmũtũngĩa, ũthũka mũsyĩ. Zack Syengo nĩ mwene kĩvĩla wa kamiti ka budget mbungenĩ ĩĩ, na vala waweta aingĩ ma ene nthĩ nthĩnĩ wa syĩkalo ii sya public participation ta maendekethya malelũ kũseũvw'a ũndũ ũmwe na kwongelangwa kwa kĩmanza kya mĩradi ya CLIDIP. Mwene nthĩ nũkũneenea ĩũlũ wa malelũ nũndũ nĩtwĩsĩ malelũ nĩmanathũkie nũndũ wa mbua ĩla ĩnauĩte mbingĩ ya December na ĩla ĩendee oyu. Na mwene nthĩ nũkũneenea ĩũlũ wa kwongeleela kilometres nĩ kenda wĩthĩe malelũ maitũ maingĩ nĩmaseũvw'a. Wasya ũla ũngĩ tũkwĩw'a mwingĩ nĩ mwene nthĩ akũneenea ĩũlũ wa CLIDIP, nũndũ project ila mbingĩ sya CLIDIP nĩmo masũanĩaa na makwamũa ithũkũmwa syĩ vaa na ithũkũmwa vaa, na nĩmakwenda mũno wĩthĩe mbesa sya CLIDIP nĩsyongeleelwa. Ũvandenĩ wa ũiiti nake mwene kĩvĩla kamitinĩ kaa, Bernard Sila, nĩwaweta vena vata wa kwongelangwa kwa kĩmanza kya ilovia sya mũvĩa ũũ wa ũiiti, no kenda kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwakwata ũiiti mwaĩlangu. MCA wa ward ya Nuu Judith Wanza nake nĩwaweta vena vata mũnene wa kũĩkĩĩthya ene nthĩ na mũno aĩmi nĩmamanzĩwa masoko ma kũthoosya maũsyao moo, no kenda kũkĩlangya ũkwati woo na kwaĩlya mĩkalĩle yoo kwĩsĩla nĩma. Andũ nĩmaũneena mataũvithavithany'a, makwasya sivitalĩ syĩ na ndawa, kwoou nĩsyaĩle nĩ kwongeleelwa mbesa. Makwasya sivitalĩ ve syĩndũ ingĩ sitekw'o ta visa, sya ũkũna visa nĩtwaĩle nĩ kwongeleelwa mbesa nĩ kana mbanjeti yongelangwe vanini wĩthĩe ũiiti nĩwaendeea nesa. Nĩmakwenda syĩndũ sitũ, especially ta ithyĩ andũ ma nũũ, nũndũ nĩna vala nĩsĩ nesa nĩtũkethaa watermelon, na nĩtwaisye ithyonthe ta ene ma Kitui nĩtũkwenda kũmanthĩwa market. Kwoou gavana nũkũkũlw'a ĩsaĩthya nĩtwamanthĩwa market ya produce sitũ, tũeke kũlikĩlĩlwa nĩ mabroka, nũndũ ũĩmi witũ now'o ũtethyo witũ, na tũkanengwe good price. Akamba na andũ me vitii. Ekali aa ma kaunti ya Kitui yu mena wĩkwatyo kana mawendekethyo moo kwĩsĩla ĩseso ĩĩ ya public participation, na mũno ngalĩkonĩ ya ũiiti na ũsũvĩo wa malelũ, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ lelũ mbingĩ sinaanangiwe nĩ mbua mbingĩ, nĩwathĩnĩkĩwa kwĩsĩla budget ĩĩ ya mwakanĩ ũũ wa silikalĩ wa 2024, 2025. Kũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Mũvea wa ũseseei wĩ ngwatanĩo na ũla wa mũuo wa nthĩnĩ nĩwavingũa sivitalĩ wa National Police Service Level 4 Hospital kĩlolonĩ kĩnene kya kũmanthĩa maovisaa ma ũseseei ũiiti wĩna wĩthĩanu kumanwa na ũito wa ũthũkũmi woo wa kũseseea nthĩ na kũtumany'a mũuo. Sivitalĩ ũũ ũla ũnaakiwe kwa kĩmanza kya bilioni 1.2 wĩthĩwa na ũunĩko mũnene kana ne ũunĩko mũnene kwa makili ma maovisaa aa ma ũseseei vamwe na mĩsyĩ yoo, o tondũ mũandĩki witũ Benjamin Mwaka ũkũelesya. Mũvĩa wa volisi na ita nĩwakathĩĩa ngwatanĩo ya vakuvĩ ya ũthũkũmi na ĩla ĩtonyeisye waki wa sivitalĩ wa volisi wa Level 4 mũtano wa Mbagathi vaa mũsyĩnĩ Ilovi kwa kĩmanza kya silingi bilioni 1.2 na ũla wavingũwa kwĩ ũmũnthĩ. When I see the collaborative arrangements in terms of programs, projects, where our KDF and the National Police Service are working together, I am a very happy minister. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyakũsĩĩwa nĩ maminista Aden Duale wa mũuo wa nthĩ na Professor Kithure Kindiki wa ũseseei wa nthĩnĩ, aa elĩ nĩmaweta kũvingũa kwa sivitalĩ ũũ kwĩtetheesya maovisaa ma ũseseei kuma ngalĩko ii syelĩ kũkwata ũiiti wĩna wĩthĩanu kumana na ũito wa ũthũkũmi woo wa kũseseea nthĩ. Our personnel who are serving this country in very difficult and dangerous situations, those in the front line, in the fight against terror and other dangerous organized crimes, including banditry, we are sure going forward, now they have a facility in the event that they get hurt by the enemy, they have a place they can be evacuated for treatment instead of going to private facilities. Ĩngĩ, mĩsyĩ ya maovisaa ma ũseseei yĩthĩwa na ĩvuso ya kũtetheka na ũiiti kuma sivitalĩnĩ ũũ, vala yu ũũngamĩi wa ũ sivitalĩ wakũlw'a ũĩkĩĩthye ũiiti nĩwaĩla o ũndũ ũmwe na maendeeo ma kĩ-ũthũkũmi. This hospital has already been equipped using modern health equipment. As we have seen during our tour, it is poised to provide comprehensive healthcare services to the National Police Service members, their family, and the community. Angĩ ala me kyathĩnĩ kĩĩ nĩ vamwe na mũnini wa mũnene wa ita, General John Omenda, na mũnini wa inspector mũnene wa volisi, Douglas Kanja, katĩ wa maovisaa angĩ ma ũseseei. And I also want to charge those that are responsible for running this institution to make sure that the facilities that have been put here, the buildings and the medical equipment, are maintained in good order so that the good standards that we see here today are not run down. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩvatonyeka nthĩ ya Kenya ĩkethĩwa yĩendee kũsyoka na ĩtina nthĩnĩ wa kaũ wa kũkitana na ũwau wa kwambatwa nĩ nthakame, ĩtina wa Akenya aingĩ kwĩthĩwa mate kũatĩĩa mĩĩle mĩseo ĩla ĩtonya kũolanga mũisyo ũũ. Maũvoo aa maumbũlwa nthĩnĩ wa kyathĩ kya mũthenya wa kũthuthya ene nthĩ ĩũlũ wa ũwau ũũ, kĩla kyatwaĩĩw'e vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, vala Akenya aingĩ meũwetwa ta matesĩ mawonany'o ma ũwau ũũ, o tondũ mũandĩki witũ Daniel Mwongela ũkũelesya. Aineena ĩvindanĩ ya kyathĩ kya kũlikana matambya ala makũnĩtwe ma kũkitana na ũwau wa kwambatwa nĩ nthakame kana hypertension nthĩ yonthe, na kĩla kyatwaĩwe vaa kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium, ũla ũkwatĩĩe ta ovisaa mũnene mũveanĩ wa kũkitana na ũwau wa sukalĩ vaa nthĩ ya Kenya, Mwandu Joan Kimeto, nĩwaelesya kana kĩlungu kya 20 ĩũlũ wa 100 kya Akenya ta mena ũwau ũũ wa kwambatwa nĩ nthakame, ũndũ ũla ũweta wa kũmakya mũno. Na ĩngĩ, naumũla kana amwe ma Akenya nĩmaminĩte kwĩkũmbũla nĩ ũwau ũsu na makaema ũmanya, na makũlya meyumĩlye mekawe ithimi nĩ kenda kũmanya ũima woo wa mwĩĩ. We were supposed by 2025 to have the prevalence of hypertension at 18%. We started with a prevalence of 23%. So by next year, 2025, 26, we are supposed to have moved to 18%. But when we did a midterm review, tulipoangalia katikati, estimates zinatuambia kuwa tuko at 33%. So we are going at the opposite direction, which is worrying. Project, the more awareness we are doing, for example, with Kenya Cardiac Society and our other partners, you'll be surprised that majority of the Kenyans do not know how some of the signs of hypertension. And the sad bit is that most cases of hypertension is undiagnosed. Most people are walking around living with hypertension without knowing that they have hypertension. So these people are progressing towards complications of hypertension unawares. So the numbers are indeed worrying. And hypertension is a lifestyle disease, just like diabetes and other NCDs. So by lifestyle, I mean the things we do or don't do with regards to what we eat, our weight, maneno ya physical activity is what contributes to these diseases. Nake minista mũveanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masaku, Doctor Daniel Yumbya, ndaneena kyathĩnĩ kĩĩ, nĩwasya ũwau wa kwambatwa nĩ nthakame ta ũtonya kũsiĩĩwa ethĩwa ene nthĩ nĩmekwĩyumĩlya na kwosa ndawa ila syaĩlĩte na kũtũmĩa mboka kwa wingĩ, na ũndũ ũmwe na kumanwa na ũtũmĩi mũthũku wa nzovi. Jambo la pili, gavana ametoa amri kwamba madawa ya blood pressure yasambazwe katika kila hospitali za chini kuanzia level 2. Hivyo basi, wananchi wa Machakos, wale ambao wanahitaji dawa za blood pressure, wanaombwa wafike katika zahanati zetu zote. Ugonjwa wa hypertension ni ugonjwa ambao unaweza kuzuiliwa, ni ugonjwa ambao unaweza kutibiwa iwapo utafanya mazoezi. So for us, hypertension is something that you can prevent. So advocacy, awareness, making sure we are able to make noise, so to speak, particularly for hypertension, is key. So we are hoping that this event in Machakos County, we has created enough awareness. We have informed people about hypertension. We have informed people about what the government is doing, including the new legislation in, you know, SHIF, including the use of community health promoters to screen and identify and refer hypertensive cases. So we are hoping this message can go beyond Machakos, and so that we can be able to detect early hypertension, because with hypertension, as long as you're able to detect early, then you're able to manage. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium, katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masaku. Nĩ mũvea Daniel Mwongela nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ no ũseo kwĩkĩĩthya kana nĩwasisya mĩĩle yaku nĩ kana wĩsiane na amwe ma maũwau ta kwambatwa nĩ nthakame. Twamba ũthyũmũa vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, na ĩndĩ tũiminũkĩlya nĩtha ndikunĩkĩla maũtũmani maku. We wĩ na mawoni meva ĩũlũ wa mawendekethyo ma mbanjeti ya mwaka wa 2024, 2025? Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku. Wĩ ungu wa mũndũ. Na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikote. Atikote. Navikwe vaa nĩ tei waku, Mwĩai, natethw'a nĩ mumo waku, Tata. Vaasa twavika nĩ matei ma Yeova. Twasisya ĩtina, ngoo sitũ syaĩlĩte kusũwa nĩ mũvea. Nĩ kenda kũkwata wathi ũũ nĩ mũvea wake Veronica Syombua Willy, ta Skiza tune yaku, andĩka Skiza, tia mwanya, na ũyatĩĩsya 6939631, na ũitũma kwa 811. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Ve na vata wa ene ianda onthe ala makonetw'e ũsũvĩonĩ wa mawĩthyũlũlũko kũkwatĩanĩa na kũtũngĩĩa kĩlungu kĩla kĩkalĩlwe nĩ itheka vaa Kenya ta nzĩa nene ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve, na ĩngĩ kũsũvĩana na kũtũngĩĩa nthongo sya kĩw'ũ ila syoomie. Aineena ĩtina wa kũvika kĩsionĩ kya Kiu kĩla kĩendee kũtũngĩĩwa nĩ silikalĩ ya katĩ kũtw'ĩka mũtitũ ĩtina wa ĩseso ya ũvandi wa mĩtĩ kũtwaĩĩw'a vau mwakanĩ mũvĩtu na kyumwanĩ kĩthelu. Ovisaa mũnene wa mũvea wa kũĩkĩĩthya ũsũvĩĩku wa mawĩthyũlũlũko kauntinĩ ya Makueni, Vincent Oloo, nĩwaweta nĩ ĩvinda ya Kenya kwĩvathana na kũlikĩlĩĩla mĩtitũ na kũndũ kũla kwĩ nthongo sya kĩw'ũ nĩ kana kũsiĩĩa mawalyũku ma nzeve na ũkũno wa mbua ta ũla ũnakũsĩĩwe syumwa mbũthũ mbĩtũku. Ken Mũlinge nũkũelesya. Vincent Oloo aineena nĩwaweta nĩ kwĩsĩla ũthũkũmi wa vamwe wa ene ianda ala me nzikayũnĩ sya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko vala mawĩthyũlũlũko makaeka kũlikĩlwa kwa ũtemi wa mĩtĩ kana kũtewa kwa nthongo na nzĩa sya kĩw'ũ, na kũendeea kũvanda mĩtĩ vala syĩko sya mawanangĩko ma kumana na mbua mbingĩ yumanĩte na ũvĩndũku wa nzeve ĩketha yĩ ngewa ĩvĩtũkĩtwe nĩ ĩvinda. Kiu wetland was so dry, and when you come now, you'll see even the people who are here back, you'll see a very big difference. So this tells you that when you have a vision, when you have concentrated efforts towards conservation, you begin to see results. Watu wa Kiu, najua upande wa Makindu, wanaweza wakaona, unajua sehemu hii ya Makindu, them, they don't suffer vitu kama floods. Mambo yao ni ukame sana sana. Na utaona hali hii ya ukame karibu inabadilika, polepole inabadilika. Na hii ni sababu ya juhudi ama jitihada za baadhi ya watu ambao wana maono ya kuhakikisha kwamba mambo ya the degradation is being reverted. Vala inengana ngelekany'o ya kĩsio kĩĩ kya Kiu kĩla vau mbeenĩ kĩnalikĩlwe nĩ ene nthĩ ala manatemete mĩtĩ kũvĩvya makaa na kũtũĩsya ndĩthya na kũkyananga. Na kĩla kĩendee kũtũngĩwa oyu kwa ũvandi wa mĩtĩ ĩtina wa ene nthĩ kũthamw'a, Oloo waweta yĩĩ nĩyo yaĩle kwĩtha yĩ kinya kwa isio ila ingĩ syonthe ila nĩ umo na nzĩa sya kĩw'ũ na mũno itheka. Tukiwa na sehemu ambazo zimeathirika kwa kimazingira na tukiwa na maono ya kurekebisha, na hizi jitihada tukishirikiana sisi, watu wote, partners, national government, county government, tutapata manufaa within a very short period of time. 'Cause you can see, as far back as last year, December, Kiu was a different story. But look at the Kiu now. It's also very different. So we also urge the national government to maybe try again and organize a visit to Kiu so that they can see the success story, and maybe this would spring up the action of really working towards the conservation of Kiu wetland. And it's not only Kiu wetland, other degraded sites within Makueni and the larger Makueni County. Mũtongoi TV kuma Kiu, Makindu, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Twĩ maũndũnĩ makonetye mawĩthyũlũlũko nĩ kana nzikayonĩ sya kũkitana na ũalyũku wa nzeve, ĩkundi ya Kaiti Greening Champion, mũvea wa silikalĩ wa katĩ wa maũndũ ma ũĩmi wa yĩia kana Kenya Dairy Board, vamwe na kyama kya alimũ kya KNUT ũvonge wa Makueni, nĩmambĩĩsye walany'o wĩ mwanya ũla ũvanĩĩe kũĩkĩĩthya kĩla mũmanyĩw'a nĩwavanda mũtĩ. Maitwaĩĩsya ĩseso yĩĩ sukulunĩ wa mũsingi wa Kĩkoko Girls Day and Boarding, ndongoi ya Kaiti Greening Champion Francis Mwendo nĩwaweta kana nĩmekwĩtha maivanda mĩtĩ ya mĩtunda na kũkwatĩanĩa na ũtongoi wa masukulu kũĩkĩĩthya mĩtĩ ĩno nĩyĩana. Caleb Kyalo na maũvoo aa. Kĩthitonĩ kya kũtetheesya kambeini ya mũsumbĩ ya kũvanda mĩtĩ bilioni 15 nthĩnĩ wa ĩlungu ya myaka 10, ĩkundi ya Kaiti Greening Champion nayo yambĩĩsya mũvango wa kũvanda mĩtĩ 100,000 nthĩnĩ wa masukulu 100 kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti. Nthĩnĩ wa mũvango ũyũ, na ũla wambĩĩa kwa ũmũnthĩ sukulunĩ wa mũsingi wa Kĩkoko, kĩkundi kĩĩ kĩkwatĩanĩe na mũvea wa silikalĩ wa katĩ wa Kenya Dairy Board. Aineena na kĩsese kĩĩ ĩtina wa ĩseso yĩĩ ya ũvandi wa mĩtĩ, mwene kĩvĩla wa ĩkundi ya Kaiti Greening Champion Francis Mwendo aweta kana kĩeleelo kyoo nĩ kũĩkĩĩthya kana kĩla mũmanyĩw'a nĩwavanda mũtĩ nthĩnĩ wa masukulu. Initiative ĩtargetĩte masukulu maitũ, vala tĩkwenda syana sitũ, kĩla kana kethwe na mũtĩ kakwete ũsũvĩa sukulu. Kanengwa mũtĩ, kaũvande, kaũng'ithye, na kaũsũvĩe mbaka mũtĩ ũsu ũtonye kwĩana. Na kĩĩ kĩtũtetheesya mũno vyũ katika ĩvuso ya serikali ĩla yĩendeete ya kwenda kũvanda mĩtĩ 15 billion by mwaka wa 2032. So ithyĩ ũmũnthĩ ũũ tĩkwete ũkwata mbau ĩsoso ya mũsumbĩ ya kwongela forest cover yitũ vaa Kenya by kũvanda mĩtĩ masukulunĩ maitũ. Na ũmũnthĩ tavanda mĩtĩ 10,000 katika masukulu 50 katika ward sitũ syĩ inya. Mwendo aweta kana mĩtĩ ĩla meũvanda nĩ vamwe na ya mĩtunda, kĩeleelonĩ ĩngĩ kya kũĩkĩĩthya kana masukulu nĩmeethwa na mĩtunda ĩtonya kwĩw'a nĩ syana ila syĩ sukulu ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na nzaa na ĩngĩ kũete mawalyũku nthĩnĩ wa mĩĩle. Ithyĩ ta Kaiti Greening Champions, twĩthĩĩtwe tĩ advocate for andũ maivanda mĩtĩ ĩla ya kĩthekanĩ, makasyoka ĩngĩ makavanda mĩtĩ ya matunda. Kwoou tĩ advocate for mũndũ avanda mĩtĩ ya kĩthekanĩ 80%, 20% akavanda ya matunda. Na nĩkyo kĩtumi ũmũnthĩ masukulu maitũ tĩũmanengaa mĩtĩ ya eucalyptus, grevillea, na ĩla ĩngĩ ya kĩthekanĩ, na tũisyoka tũimanenga avocado na mĩtĩ ya maembe na mĩtĩ ya masungwa, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa syana syĩ o sukulu nĩsyatonya ũkwata matunda o ikaĩsaa saa ila syũya lunch. Mũvango wa kĩkundi kĩĩ nĩwakathĩwa vanene nĩ mwene kĩvĩla wa kyama kya alimũ KNUT ũvonge wa Makueni, Francis Mulwa, ũla waweta kana vamwe na kwaĩlya mawĩthyũlũko, mũvango ũyũ wĩtetheesya vanene kũmina syĩko sya kũtiũka kwa mũthanga ila syĩthĩĩtwe ikĩkũsĩĩwa mũno sub-kaũndĩnĩ ĩno ya Kĩlũngũ. Nĩtwĩana twĩtanĩa ũseo wa mĩtĩ, nũndũ mĩtĩ nĩkũsiĩĩa. Ĩla tũkũua mĩthanga yĩĩtĩka, mĩthanga ĩsu ĩkwĩtĩka yĩĩtĩka nũndũ yĩ na mĩi ĩmĩkwete. Ĩla ĩkũkwatwa nĩ mĩi ya mĩtĩ ĩno, mĩthanga ĩsu yĩkambĩla kwĩtĩka, na wĩthĩa kĩsio kitũ nĩkyasũvĩĩka. Na ĩndĩ nĩvatũngĩa mũvea ĩngĩ nũndũ no mosie wĩto wa mũsumbĩ witũ wa tũvande mĩtĩ. Kwa community, nashukuru kwa kuwa the Kaiti Greening Champions wametuchagua huku kupanda miti, na I will make sure that we put our 100% concentration on these trees to make them mature well. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Makundi kĩvathũkany'o yĩvo ya Caritas Kitui, Brook East Africa, Vincent Munyoki Foundation na silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui nĩmakomany'a maana ma aĩmi ma mang'oi vamwe na ndĩthya ya mang'oi kuma Kitui kya ũthũlonĩ wa sua sokonĩ wa Kabati kũtanĩa mũthenya wa mang'oi vala aĩmi matetheka na nzanzo sya mang'oi moo vate ndĩvi kuma kwĩ ikundi ya Caritas Kitui. Atongoi ma makundi asu nĩmathana kũkwatana kwa vamwe na kũkitana na ũthĩnzi wa mang'oi kaũntĩnĩ ya Kitui ũla wĩkathĩĩte mũno, nayo silikalĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa indo ya kũna mũũngũ ndambũka sya wingĩ wa mang'oi kaũntĩnĩ ĩsu vate mavalũa metĩkĩlye kana metĩkĩlĩtye ndambũka isu kuma kwĩ silikalĩ ya Kitui ta nzĩa ĩmwe ya kũola ũthĩnzi wa mang'oi kaũntĩnĩ ĩsu. Onesmus Kyalo na livoti ĩĩ. Makundi kĩvathũkany'o ĩvo ya Caritas, Brook East Africa, Vincent Munyoki Foundation na mũvĩa wa ũĩmi na ũĩthya wa indo silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui nĩmatwaisye kyathĩ kya kũtanĩa mang'oi sokonĩ wa Kabati, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, vala mekomanĩtye aĩmi na aĩthi ma mang'oi kuma sub-kauntinĩ ya Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua sokonĩ wa Kabati, vala mambĩĩsye na kũthesya soko ũsu wa Kabati. Atongoi kĩvathũkany'o ma makundi asu nĩmaumya wĩtano wa kũkwatana no kana kũkitana na ũthĩnzi wa mang'oi kauntinĩ ya Kitui, vala maweta kana ĩng'oi nĩ ya vata mĩsyĩnĩ, na mũno kũtetheesya mĩsyĩ kũthũkũma mawĩa ma kĩ-mũsyĩ ta ivalũa. Angĩ nĩmekuma na nzĩa ya Nguni, na angĩ nĩmekuma na nzĩa ya Waita ka Mũw'ongo, o maendete ũthĩnzinĩ. Andũ maitũ, vai kĩndũ twĩ nakyo kya vata nthĩ ĩno ta ing'oi, na mũno mũno kwondũ wa ũuti witũ wa kĩw'ũ. Twĩthĩwe twĩ mũamba, na weew'a wookĩlw'a simũ, wakũlw'a mang'oi mathi va, kana wamona mangangĩte, ũtekũelewa matwaĩtwe va, mang'oi atatũ, atano, 10, 20, 30, ũkĩlya simũ ũtũtavye, nĩ kenda tũtetheanĩsye kũsiĩĩa mang'oi maitũ maithi kũla meũthi, na ningĩ nĩtwĩsĩ silikalĩ nĩyavingie ithĩnzĩo, methi kũthĩnzĩa ithekanĩ, na mathĩnzĩa ithekanĩ maikua nyama isu siithi o kũnewa andũ maitũ o masokonĩ me kĩvathũkany'o. Maana ma aĩmi na aĩthi ma mang'oi ala mevikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩ sokonĩ wa Kabati, vamwe na ndĩthya yoo ya mang'oi, nĩmakwata nzanzo ya mana ĩte ndĩvĩu ya mang'oi kuma kwĩ ikundi ya Caritas, vala mang'oi moo makwata ũiiti kuma kwĩ ataalamu ala mevikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, mĩsyĩ 10 na ĩla ĩte na mang'oi nĩyakwata mang'oi kuma kwĩ ikundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Vincent Munyoki Foundation, ĩla yathooie mang'oi 10 no kana kũnengane kwĩ aĩmi ala avinyĩĩe mũno, vala kivũ na makanisa makwĩthĩa maithũima mĩsyĩ ĩsu, no kana kũnengane mũvothi ũsu wa Vincent Munyoki Foundation ta nzĩa ĩmwe ya kũmekĩa vinya na kũmokĩlya, no kana kwĩthĩa matonya kwĩtetheesya kĩmĩkalĩle. Maanisha ĩng'oi nĩ kĩndũ kya vata mũno, na twaĩlĩte kũisũvĩa, tiw'o? Twĩkwambĩĩa kũiita, twĩkwambĩĩa ũikũĩsya, twĩkwambĩĩa ũinenga kĩw'ũ, yĩkakue kĩw'ũ na yaema kwĩka ata? Kũnyw'a. Na yu ta ikundi ya Vincent Munyoki Foundation, sio nĩtũkwĩka donation ya mang'oi, na twanengane mang'oi 10. Mang'oi asu 10 nĩw'o mekũlw'a methi kũ, ti ũw'o? Methi kwa amwaitũ, tiw'o? Amwaitũ meka ata? Mongele ũkwati. Meka ata? Twĩmanza amwaitũ ala meavinyĩĩe vyũ na mate na mang'oi, ti ũw'o? Nake minista mũveani wa ũĩmi na ũĩthya wa indo silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Doctor Stephen Mbaya Kimwele, na ũla e mweni mũnene nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, nĩwakũna mũongo ndambũka ya wingĩ wa mang'oi kauntinĩ ya Kitui vate na mavalũa metĩkĩlĩtye ndambũka ĩsu ya mang'oi, vala aweta kana yu ĩkalasimĩkaa mũĩmi kwĩthĩa ena valũa kuma kũla kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui ya kwonany'a nĩwaĩle kwĩthĩa ena ndĩthya mbingĩ ya mang'oi ĩla ũtambũkĩte kĩsionĩ kĩmwe kũthi kũla kĩngĩ. Kimwele aiweta kĩĩ nĩkĩkũtetheesya kũolanga ũthĩnzi wa mang'oi vaa kauntinĩ ya Kitui. Kwĩthĩa mang'oi asu 30, 30 donkeys unapeleka wapi? Na ve kĩndũ kĩtwa permit, wetwa movement permit. No, we are going to beef up again surveillance. Na katika market zitũ, mang'oi no mbika methe mena movement permit, wĩthi ũtava, na wĩteya ũũ. Ti sawasawa. Mang'oi maitũ nĩmatũtetheeasya kũuta kĩw'ũ, amwaitũ, ĩng'oi ũte nayo, ti mwĩsĩ mũsumbũkaa na kũkua kĩw'ũ na mũongo. Kũu ĩng'oi nĩ kĩndũ kya vata kwa mwaitũ, kumya lĩu mũũndanĩ. Kavĩlĩ ata? Na amwaitũ mũkua kĩw'ũ, mũthi mũtwaa sokonĩ, motelinĩ, mũkwata mbesa, ũkwĩvĩa kana kaku school fees. Ĩng'oi ti kĩndũ kya vata, eh? Kũu ĩng'oi nĩ ta county government ya Kitui. Nĩtũendee na vaccination, na vaccination program itũ tũketha twĩkĩte mang'oi nzĩnĩ, kethe mathi ũmwa, ethe mokitwa mokitwa nzĩnĩ. Ti kwasya tu, aing'ĩ kakĩsaa ndayanĩ ya ng'ombe. Kavindanĩ kaa, Akenya na mũno aĩmi makwatĩanĩa no kana kũtanĩa ĩng'oi vaa kauntinĩ ya Kitui, makundi kĩvathũkany'o na atongoi na ala methĩĩtwe mayũkita mang'oi nĩmakwatana na kũendeea na kũkita kũthĩnzwa kwa mang'oi. Mayenda silikalĩ yose matambya ala maĩlĩte kwa ala maũtwaĩĩsya ũthĩnzi wa mang'oi. Ndĩlivota Vilingwa Mũvoo, Mũtongoi TV, kuma Kabati, ĩla Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Syathĩ sya kwĩyũmbanĩsya mawonany'o ma ũĩmi kauntinĩ ya Mombasa ala makethĩwa maitwaĩw'a mweinĩ wa kenda nĩmambĩĩsye vala nzama yĩ mwanya ĩkũendeea kũmbany'a mawonany'o asu. Mwene kĩvĩla wa mawonany'o aa kauntinĩ ya Mombasa, Henry Nyaga, nĩwaweta kana kavindanĩ kaa nĩmekũete ene ianda kĩvathũkany'o syĩvo imanyĩsyo nene na ila ikũvikĩĩa kũete amanyĩw'a kwonany'a ũtũĩka wa maũndũ kĩvathũkany'o vala wakũlya ene nthĩ meyumĩlye kwa wingĩ. Angelina Mose nũkũelesya. Andrew Nyaga, na ũla ũnasakuĩtwe we mwene kĩvĩla mbee wa mawonany'o aa vaa kauntinĩ ya Mombasa, nĩwaweta kana mawonany'o aa nĩmeambĩĩsye kũmbanw'a vala mĩvĩa kĩvathũkany'o ya kũlyo yambĩĩe kwosa myanya nthĩnĩ wa kĩwanza kya mawonany'o kya Mkomani Showground nĩ kana mavikĩe kũkwata ĩvuso yĩ mwanya ya kwonany'a syĩndũ syoo. And for us, the team that is here now, we are gearing up to give you the very best. And so today we are appealing to all those who love agriculture, to all those who love manufacturing, to all those who are into blue economy, to all those who are just into improving our economy of our nation, to be with us, because we're offering a platform that is so powerful for you to exhibit. The show gives an opportunity to meet face to face with the exhibitor and the manufacturer and the producer. Mawonany'o aa na ala mavanĩtwe kwambĩĩa matukũ 4 nginya matukũ 8 mweinĩ wa 9 makeethĩwa mavikĩtwe nĩ exhibitors mbee wa 500 ma vaa Kenya, vala Nyaga ũkũweta kana nĩmaendee na kũmbany'a exhibitors angĩ kuma nthĩ sya nza nĩ kana kũvika mawonany'onĩ aa. Work with us, network with us, so that we can make this show a success. And therefore, to all Kenyans, to people of East Africa, the entire world, karibuni Mombasa Show. Show ipo kuanzia tarehe 4 mwezi wa Septemba hadi tarehe 8. Wananchi wote wa Mombasa na maeneo yote ya pwani, show ni yetu. Tufungue milango yetu, mje hapa ndio wengine watusupport. Mkija hapa mtajifunza mengi. Kuna mengi hapa ambayo yako hapa. Kwa mfano, niko hapa na exhibitors from universities. Research inayofanya ni kubwa sana, na yale ambayo wanatuletea hapa ni makubwa mengi. So those technologies tungependa ziende kwa wananchi. Nĩ kana kũũkĩlya amũika na kũmanenga ĩvuso yĩ mwanya ya kwonany'a ũtũĩka woo nĩmakwatĩanĩte na kĩmanyĩsyo kĩnene kya Technical University of Mombasa, vala makethĩwa mayete amanyĩw'a kwonany'a ũtũĩka wa maũndũ kĩvathũkany'o. Chuo kikuu cha Technical University of Mombasa. Tumekuwa tukikuja show. As you know, we are the University of Global Excellence in Science, Technology and Innovation. Na hata mwaka jana tulipokuja, we launched six programs for maritime education and training. Na hata mwaka huu bado tunazidi kuja. We want to showcase the innovations za wanafunzi wetu, what they are doing in trying to support digital superhighway, what they are doing to support affordable agriculture, affordable housing, and as a university, because we have researchers, not just as staff, but also as students. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũsumbĩ William Ruto nĩwathingĩlĩla kana ve na vata wa kwĩka mawalyũku mĩvĩa ya ũnengani wa ilovia sya nthĩ yonthe kwa kũĩmĩa demokrasia na kĩla nthĩ kwĩthĩwa yĩ na ĩvuso yĩanene ya kumya mawoni. Aineena kĩkalonĩ kya asumbĩ kya Africa CEO Forum 2024 mũsyĩnĩ wa Kigali, nthĩ ya Rwanda, Ruto ĩngĩ nĩwaweta kana ve na vata wa kũvatha ilovia sya kũkitana na mawalyũku ma nzeve nĩ kana kwĩka mawalyũku kwa vamwe, vandũ va kwosa ilovia ivathĩĩwe maũndũ angĩ kũsyĩkĩa kwa mawalyũku ma nzeve, vamwe na kwambĩĩsya kambuni sya kwongela lato kĩla kĩkwatĩkanaa vaa nthĩ ya Africa, kana vaa nthĩ sya Africa, na mavia ma lato vandũ va kũkua kũmaseũvĩsya nthĩ ingĩ. Is neither here nor there. It is time that we have a new conversation, because the lenders are important, but the borrowers are important too. Development partnership has two components on both sides. So we must have a candid conversation so that we have an organization that is democratic, that is representative, so that all of us have an equal voice on what happens. And that is why when we had the meeting of IDA, we put our propositions on the table. We believe there should be a fairer, more balanced